Bueno, gente, en este caso tenemos un Drean Gold que recibimos porque hacía mucho ruido cuando se centrifugaba. Fíjense los restos de líquido y el juego que tiene. Es increíble. Esto estaba andando, señores. Tenía la correa puesta, bueno, yo la saqué para mirar, pero bueno, seguía andando. Y bueno, llegó un momento ya no se podía usar más. Me contactaron y bueno, empecé con el desarme. Podemos observar que este modelo de lavarropas tiene una sola tapa. O sea, el acceso que tengo a los rodamientos es solamente del lado de polea. Ahí yo saqué un par de fotos para recordar la posición de los cables, de tragapuertas, de alimentación de botoneras, encendido, esos cables que se ven son de encendido. Acá los esquíes estaban bastante oxidados, no estaban picados pero estaban oxidados. Hice una limpieza general, bueno, limpieza con productos químicos para dejar bien limpio. Si bien no estaba tan sucio, se deja todo impecable. Acá tenemos los repuestos, brida y retenes de ambos lados. Ahí se ve, una vez que está colocado, lo que se hace es sacar remaches que vienen originales y se ponen bulones con tuercas y unas grover para evitar que se aflojen y son inoxidables. Acá vemos cómo estaba, esto se limpió, el óxido, se pintó, como se puede ver ahí, con convertidor. Ahí se ve la parte de abajo. ¿Qué más? Bueno, un poquito de todo. Ahí ven todas las fotos de las piezas desarmado, el tambor, cómo quedan las bridas nuevas, porque las bridas que tenía estaban, el buje, que es la parte de bronce que ustedes ven, estaban bastante dañados. Y esto es, bueno, el video previo que hice donde mostraba al cliente el juego impresionante que tenía. Me decía que hacía mucho ruido y así toda la correa no se salió. O sea, la lavarropa seguía andando. Pero si ustedes observan, ahora va a haber una parte del video donde yo creo que ahora viene, donde se ve cómo estaban los soportes. Los dos soportes externos, no las bridas del tambor, sino los soportes. A ver, bueno, ahí ven cómo está, ese es el lado de la brida, pero el lado de polea. ¿Ven cómo está el buje? Está todo comido. De este lado no estaba tan mal, pero igual cuando se hace reemplazo se cambia todo. Las dos bridas y los dos soportes con retén y rublemanes. Bueno, ahí estaba mostrando al cliente que tenía un poco de suciedad. Ve que no estaba tan sucio, pero bueno, todo eso. Ese es el retén del lado opuesto a la polea. Está impecable. Este es el de la polea. Fíjese que el rublemán no existe más. Desapareció. Desapareció, salió del chat. Tenemos el retén y lo que quedó de rublemán. Nada más. Y así todos seguían dando lavarropas. Decir que no se dañó el tambor de plástico, o sea, todo eso, todo el fuelle, yo lo sumerjo en la lavandina, lo dejo una noche y queda nuevo, queda sin hongos. Agua y lavandina, ¿no? No lavandina sola. Bueno, todo eso se reemplaza, se armó de vuelta y ya lo tiene el cliente, ya lo está probando, así que, como les decía, eso se cambia todo el conjunto, no es que esto está bueno, lo dejo, se cambia todo.